Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 164. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e me behsa rêz û usûl û adaba xwarin û vexwarinê dikira. Ka mû çawa xwarinê bixwe, çawa avê vexwe, tiştê vexwe, gura sunneta Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam me behsa vê dikira, em guhabî serê bêşikin nû çi dişte navê vê bêşê, vê behsê, dibêje babu ma yequlu ve yef'aluhu men ye'kulu ve la yeşbe'u. Însanek yanî hin yan jî hinek însan hebin xwarinê bixwin lê belê têr nexwin. Xwarina we têra we neke, gelo çi bêjin û çi bikin xwarina we yê bereket be, yê têra we bike û zikê we yê pê têr bibe. Yê çi bêjin û yê çi bikin. Hedîsa 643. Gora rîza Riyadussalihînê hedîsa 743. وعن وحشي بن حرب أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ش وحشی کور حرب هات نقل کرده خود جرازی به دبیجه صحابیان پیغمبر خود صلی الله علیه وسلم هولی دگاتان یا رسول الله هولی گوتن گوتن یا رسول خود اینا نأکل ولا نشبع ام خارنه دخوی لبله ام تیر ناخوی خارنه ما تیرا مناکه. قال پیغمبر خود هولی شیرت و توصیه الواکر گو فلعلکم تفتریقون اولی زاندبم هون تک و تک دخوی هون نب ویرا دخوی هون نب کومیتی جماعت دخوی هون یک و یک جی جدا جدا دخوی بر وی قاسه خارنه هوا تیرا هوا ناکه. قالوا نعم گوتن والله وای یا رسول خوده ام تک و تک تک و تک دخوی ام هر یک خارنه خواب سر خود دخوی. قال پیغمبر خود هولی گفت فاجتمعوا على طعامكم وقت هوا خورن خوریه وی را بخوان یک را بخوان یعنی روین سر سفره قلبالغ روین سر سفره. واذكروا اسم الله تعالى واذكروا اسم الله ناو خود بینن یعنی ولی تف روینن جواکی روین سر خورنه و ناو خود بینن بسم الله بکن گو یبارک لکم فی دقنا خوده برکت بخ ناف خورن هوا دا و خورن هوا داش هوا را دو خورن هوا بی برکت ببه. رواه ابو داود. اف حدیث ابو داود نقل کریه خودش راضی به. حدیثا چهار حدیثا 742. اف جی بحثك نوع دبيجي باب الأمر بالأكل من جانب القصعة والنهي عن الأكل من وسطها. پیغمبر خود امر کریه کو هر کس کنار فراخه بخواه یعنی هر کس قول خواه کنار فراخه بخواه و نهی عن الاکل من وسطها نهی کریه کو مش نوو فراخه بخواه یعنی بلا نوو بمینه و هر کس کنار خواه طرف خواه و آل خواه بخواه شیا فراخه. اف حديث هل در حق ودا حديث 442. وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس هات نقل کردن خود جرازی به اوجش پیغمبر خود نقل کردیا پیغمبر خود هولی گفت که البركة تنزل وسط الطعام فكلوا من حافتيه ولا تأكلوا من وسطه. پیغمبر خود گوتیا چه؟ گوتیا البركة تنزل وسط الطعام برکت نازل دبه درجی سر نوو فراخه سر نیو نوو فراخه. فکلوا من حافتیه نخوش کنار فراخ آخه خورناخه بخون ولا تأکلوا من وسطه شنووه نخون اورتاوه شنووه نخون شکناره و بخون. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, ev hedîse Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, we qale hedîsun hesenun sehîh, ve Tirmizî gotiye ev hedîse hesen e û sehîh e. Belê, em gihayê hedîsa 745ê. Ve an Ebdillah ibn Busrin, ji Ebdullahê kurê Busr hatiye neqilkirin, sehabiyê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam, qale gotiye, Kane linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qes'atun yuqalu lehu el-Gerra, yuqalu leha el-Gerra. Firaxek ya Pêxemberê Xwedê hebî, lalîkek ya Pêxemberê Xwedê hebî, jê re digotine el-Gerra. Yani ew navê Gerra bî, Pêxemberê Xwedê nav li tiştê xwe datanîna. Mesela li heywana xwe, em bijî li firaxê xwe, li şîrê xwe, li rima xwe, yani her tiştê navekî lê dikira. Navê firaxa wî çi bî? El-Gerra bî. Yehmîluha erba'etu ricalin çar mirova hildigirta. Yani sîtlik welê mezin bî, çar mirov wextê tijî xwarin biya, çar mirova karî, çar mirova inciq hilgirta. Ji derkê biran derkê. Felemma adhaw ve secedu duha utiye bi tilkel qes'ati. Yani ve qed thuride fiha felteffu aleyha felemma kethuru cethe Rasulullahi feqale a'rabiyun ma hazihil celsetu qale Rasulullahi innallaha cealeni abden kerimen ve lem yec'alni cebbaren aniden. Thumme qale Rasulullah Kulû min hewaleyha ve de'û zirweteha yubarek fîha. Dibêje çi? Dibêje felemma adhaw ve secedû duha belê wextê ku bî sibeh Yanî bî wextê selatû duhayê, wextê ku mesela roj qederê rimekê bilind bî, we secedû duha, sunneta selatû duhayê kirin sehabiya û ew kasik ew kasik nan tê de hatibû hûrkirin, ne ew kasik, ew firax, ew sîtil Anîn û vêca nan hatibû hûrkirin nav avê de bibî weke şorbekê. Tê de belê esha belê ça çi dibêje feltefû hele yanî weqet surîde fîha yanî şorbe bî nan hûrkiribî nav de feltefû eleyha sehabiyê pêxemberê Xwedê li dûrê guhan hevûde li dûrê cevan felema kethurû wextê ku zêde bîn Yanî sehabiyê yanî ededê sehabiya zêde bîn. Cetha Resûlullahî pêxemberê Xwedê çûk da erdê da qena cih sehabiya re vebe yanî xwe welî bilav nekir çûk da erdê rûnişt ser çûkê xwe feqale e'rabiyun e'rabîkê bedewîkê got ma hazihil celsetu ma hazihil cilsetu ev çi usula rûniştinê ye Yanî û ev çi usula rûniştine ser çûkê xwe te rûdinî, qala Resûlullah Pêxemberê Xwedê hûlî got, Înnallahe cealenî ebden kerîmen, Xwedê ez kirime ebd, ez ne qral im, padîşah im, welê xwe bilav kim û pal bidim welê xwarinê bixwim, ez ê ser rûnim ser çûkê xwe welê xwarinê bixwim. Xwedê ez kirime ebdik bi rûmet û qîmetdar, welem yec'alnî cebbaren enîden, Xwedê ez nekirime hukûmdarêk Zorba û zalim û zordest. Thumma qale Resulullah, piştî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûdî got, Kulu min hewaleyha, her ji terafê ji kenarê firaxê bixwin, wede'u zîrweteha, nava nava firaxê bihêlin ku yubarek fîha, deqeno bereket birijî ser, deqeno bereket Nazil bibe ser û pî berek xorne hewa bi bereket bibe. Rewahu Ebu Dawud bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa he Ebu Dawud bi senedik sehîh neqil kiriye. Babu kerahiyetil eklî muteki'en. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku yanî paldayî paldayî xwarin xwarin mekrûh e. Mû xwarinê bixwe welî paldayî. Welî pal bide dîwarekê an qoltoxekê û mû pal bide welî mû xwarinê bixwe ev mekrûh e. Yanî pêxemberê Xwedê heş vê nekiriye. Ne tiştik spehî ye. Welî ew elametê kibrê ye. Halbûkî hal ev e hurmeta xwarinê, rêzgirtina xwarinê lazim e. Hedîsa 746ê. An Ebî Cuheyfete Wehb ibn Ebdillahî qale, Ji Ebû Cuheyfe Wehbê kure Wehbê kure Ebdullah hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye. Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam hûlî got, La te'kulû muttekî'en, La akulû muttekî'en, Ez poldayî, pola xwe bidim derekê û ez welî xwarinê naxwim. Ez poldayî xwarinê naxwim. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Babû. Nexêr, em dewam dikî hedîsek dî ya Pêxemberê Xwedê, Ve an Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Re'eytu Rasûlallahi calisan muq'iyan ye'kulu temran, Min Pêxemberê Xwedê dît rûniştibî û rûniştibî lê çûkê xwe bilind kiribî. Rûniştibî çûkê xwe bilind kiribî û welî xurme dixwar. Yanî illah ne hewce ser çûkê xwe rûne. Yanî em jî kulîmeka xwe, kulîmeka xwe danibê erdê û yanî pişta xwe danibê erdê yanî rûniştibî û lingê xwe, çûkê xwe, ehnîşkê xwe bilind kiribîn. Welî xurme dixwar. Yanî em welî wê fêm dikî ku hûlî jî mirov kare xwarinê bixwe ne illa ser çûkê xwe an jî nok an çorruknî ne lazim e, ne hewce ye. Belê. Em hatî behsik de babu istihbabil eklî bi thelathi esabi'e ve istihbabi le'qil esabi'i ve keraheti meshiha qeble le'qiha ve istihbabi le'qil qis'ati ve exzil luqmeti leti tesqutu minhu ve ekliha ve meshiha ba'de leq'i bis-sa'idi vel-qedemi ve ğeyriha. Ev beşe hel derheqê we de ku mustehebe, mustehebe yanî sunnet e û tiştek spehî ye mû bi sê tiliyê xwe xwarinê bixwe, bi sê tiliya, bi va her sê tiliya xwarinê bixwe. Manî me ereba dewrê wa de çatal û sîxik û kevçik tine bîn, bi destê xwe xwarinê dixwarin, destê xwe xwarin. Vêca hina mesela hûlî bi lapitî çanê, yanî pênc tiliya çana xwarinê hûlî dixwarina Ev ne tiştê dirust e, tişt ne tiştê spehî ye, ne tiştê munasib e bi sê tilya xwarinê bixwe. Yanî ev jî yanî tiştê ku welî dîsa spehî ye, munasibtir e ji pênc tilya û mû lapa biçe xwarinê. Mû bi sê tilya xwarinê xwe xwarina xwe bixwe. Lê wî zemanê vî zemanê her kes bi kevçika xwarina xwe dixwe, bi sîxika, bi çetala xwarina xwe dixwe. Ev jî caiz e. Ferqa wê yanî ev jî tiştekî munasib e. Yanî wî zemanê sê tilya tenê mû xwarinê bixwe, mû destê xwe hemiyê neyêxe nav xwarinê de, westihbabî le'qil esabi'î piştî mû xwarina xwe xwar, tilya xwe dest tilyên xwe balîse, paqij bike, we kerahetî meshiha qeble le'qiha hî mû nealastî, ew destê xwe nealast, tilyê xwe nealastî, serê tilyê xwe nealastî, mû paq mesela ji mendîlkê on xewlîkê mû paqij bike ev ne tiştê caiz e, ne tiştê dirust e, ne musteheb e tişta spehî kîşke mû ewil balîse lê wî zemanê tilya xwe destê xwe dixwaran heh tilya xwe ewil balîse nîka bi xewliyê on mendîlê paqij bike. Ve istihbabê le'qil qis'etê dîsa musteheb e ku firaxa xwe spehî paqij bike, firaxa xwe xwarinê nehêle tê de, nebe îsraf, ve exzil luqmeti letî tesqutu minhu ew luqma ji destê wî bikeve wê hilîne ji erdê, ve eklîha ve meshiha ve meshiha piştî tûz ew tûz û em bijî zil û em bijî liv û mivê axê kayê ma bipîva wextê ketê erdê Wa jî bibe, jî spehî paqij bike, wê luqmê nehêl li erdê welî bixwe û we meshiha ba'de le'qi bis-sa'idi wel-qedemi we ğeyriha piştî yanî piştî xwarinê destê xwe paqij bike. De ev tişte hem musteheb e. Hedîsa 748. An Îbnî Ebbasin qale, ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Îza ekele ehedukum teamen, wextê yek yekî ji hewe xwarin xwariye, fela yemseh esabi'ehu heta yel'eqeha ew yul'iqeha, heta tilye xwe nealîse, spehî paqij neke, spehî paqij neke û yan jî Heta bi tiliya xwe spehî paqij neke, bila bi mendîlê an xewliyê ne nemale paqij neke. Bila ewil balîse nîka paqij bike. Manî me bi sê tiliya wî zemanê bi tiliya xwarin dixwaran, bi dest xwarin dixwaran û kevçik û çatal û tiştê welî tine bîn. Belê, hedîsa 449ê, Ve an Ka'b ibn Malik qale, Re'eytu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ka'bê kurê Malik hatiye neqilkirin dibêje, Min Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam dît, ye'kulu bi selasi asabi'e, bi sê tiliyê xwe xwarin dixwar. Fe iza feraghe, wextê xwarina xwe xilas dikir, ew tiliyên xwe dalastan, pî de lêhva xwe tiliyên xwe dalastan paqij dikir, le'îqeha, Rewahu Muslim, ev hedîseha Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Ve an Cabirin, hedîsa 405 şey 705yê, Ve an Cabirin radiyallahu anhu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme, ji Cabir hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam Emara bi le'qil asabi'i wes-sahfeti ve qale innekum la tedrûne fi eyyi ta'amikumul bereke. Bije Pêxemberê Xwedê emrê me kir, emir kir em tiliyê xwe û tiliyên xwe û firaxa xwe ya xwarinê spehî paqij bikî. Tiliyê xwe xwarinê nehêlî pîva û firaxa xwe ya xwarinê jî xwarinê nehêlî tê de. We qale, ve hûrî digota pêxember, Innekum la tedrûne fi eyyi te'amikumul bereketu, hûn nizanî ka kî kî parça xwarina hewe de bereket heye. Belkî ew Livên ew parçên hewa heştên ji firaxê de belkî bereket li wa dabe, belkî ew tiştik mubarek be, ew pêtir kêr bedena hewa bê, ji tenduristiya hewa re sûddartir, feyda wê bêhtir hebe. Hûn nizanî bereket li kî qismê xwarina hewa de heye, nexwe tiliyê xwe spehî paqij bikin û firaxê xwe jî xwarinê tê de nehêlin. Hedîsa 751ê, Ve anhu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Dîsaş Ebû dîsaş Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza weqe'et luqmetu ehedikum wextê poriyê yekî ji hewe ket erdê. Em jî porîkî nan, porîkî xwarin ji destê wî ket erdê. Malî me wî zemanê em bijî sifre tine bîn, mase xwarinê tine bîn û yanî ser axê, ser erdê xwarin dixwarin we gelek gunda jî welî bî. Malî me feqîrî hebî. Vêca wextê luqma hewe ji destê hewe ket erdê ser axê em jî haşa ne tişt cihê pîs be, cihê zibil be, rîxê be, pîsîtahê be, ne derwelî be. Yanî ax be, an mesela zilik bin, an em jî liv û mivê kayê tişt û miştê welê hebin. Wextê luqma hewe ji destê hewe ket, felye'xuzha bila wê luqma xwe hilîniş erdê, felyumit ma kane biha min ezen ew ax û toz û em bijî zilik û tiştê mayîn pîva bila jê bibe, welye'kulha bila bixwe luqma xwe, wela yede'ha lişşeytan li şeytan bila nehêle şeytên re. Yanî şeytan divê îsraf bê kirin. Çimku heçe heçe kesê mubezir be, musrif be, Ew birayê şeytên e. Ew dostê şeytên e. Ew hovol hovolrê şeyta şeytanî ye. Ew li rêya şeytanî de rêva diçe. Wela yemsehu bil mendîlî heta yel'iqe asabi'ehu heta tiliyê xwe spehî nealîsî jî paqij neke bila bi mendîlê va bila bi mendîlê va neyne û bi xewliyê va neyne. Fe innehu la yedrî fî eyyi te'amihi el bereketu çimku nizane Kes çawa nizane ka kî parça qismê li xwarina wî de bereket heye. Belkî ew luqma ketê erdê, belkî bereket li wê de be. Ew piçê mayî bi tiliya hewa va wê bibalîsin, paqij bikin, belkî bereket li wê de be. Xwişk û birayên delal vîdyo me piçkê dirîj bî, bila li vê dê bisekine behsa me tam temam nebî, bila li vê dê bisekine heta behsik heta dersik ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.